słabo w ogóle. Chodźcie do mnie, moje herbatki. 24 okienko. Ostatnia szansa. Czy jeszcze coś nowego się pojawi, czy nie? Otwieramy. Ej, ale słabo w ogóle. Ta sama herbata co wczoraj. Wiecie co? Nie. Strasznie kiepski był ten kalendarz. To był tani kalendarz, ale dało się mimo to go zrobić lepiej, chociażby układając inaczej te herbaty. Serio? 23 i 24 dawać te same smaki? No nie, no. Żenada. Żenada moim zdaniem. Takie 4/10 bym powiedziała. I na pewno bym go drugi raz nie kupiła. Trochę takie smutne zakończenie tego kalendarza, ale został mi jeszcze jeden z Douglasa, który później też wrzucę, więc zapraszam do oglądania. A kto nie będzie oglądał, to już teraz życzę wesołych świąt, udanej Wigilii.